Minister Presidente, pa e promé ku a tuma e desishon pa baha e gobièrnu tabata papiando riba lokual ta ahustenan òf kambionan di maneho di tereno. Kon esaki ta bai kana awor mirando ku gobièrnu a kai? Pasobra tin hopi preokupashon den komersio ifo ku sierto desaroyonan tòg ta wòrdu otorgá tereno, pero tin hopi otro petishon nò. Nan un ehèmpel por ta unu na ku tabata tin na San Nicolas den área di Nanki ku si ta hañando un tereno, un aanlegvergunning etcetera, pero otro petishonnan ku tin tres kuatro aña pegá no ta hañando, no ta wòrdu honrá. Mi ta kere nos tin ku hasi un distinshon den dos diferente kos. Unu ta dunamento di tereno i otro ta un aanlegvergunning. Oké, nos ta nos ta hasi distinshon ei un ratu. Manera mi a bisa un ratu pasá, tur eseinan ta sigui. No tin nada di aber ku un minister. Esaki ta un benefisio di e echo ku mi a depolitisá e proseso. Ami no sa ken ta haya tereno, mi no sa ken ta pidi, ken ta haya, ken no ta haya, pasobra nos a depolitisá e proseso. Promé ku mi, e ministernan tabata firma pa hende haya tereno, anto ora bo tin ku pone pèn abou ora bo bira demishonario. Pero awor esei no ta asina mas pasobra ku e minister no tin ningun envolvimiento den e prosedura. Pues e terenonan ta wòrdu duná na esnan ku a wòrdu pidí, tantu manera mi a splika den den konferensia di prensa anterior den tema komersial, tin hende ta pidi tereno komersial, Segun mi tabata 157 petishon, tur ta den proseso awor aki nan pa wòrdu tratá den promé instante segun e prinsipio di first in, first out. Pa loke ta residensial, nan ta ta wantá pa hopi tempu, awor aki nan ku a identifiká e 500 terenonan ku ta kla pa wòrdu otorgá pa bibienda residensial, nan a kumsa yama e diferente personanan tambe, nan haya karta etcetera pa por sigui ku e proseso einan. E nan tambe ta bai segun e prinsipio, e nan sigur ta bai segun e prinsipio first in, first out. Pues e hendenan ku tin wardando, lamentablemente, kasi djes aña ta esunnan promé yamá awo pa wak si nan ta interesá den un tereno ainda, anto e ora nan lo haye. Mi ta bisa lamentablemente pasobra nan tin dies aña òf mas ta wardando. Pues asina ta kumsa ku esunnan mas bieu promé i asina yega poko poko na aktualidat. Pues e proseso ei ta kana normalmente. Pa loke ta aanlegvergunning, esei ta un permiso ku bo mester pa bo por rosa. Akinan na Aruba hopi hende no konosé, no sa di eksigensia aki, pero den vários proyekto, espesialmente kosnan mas resien, talves si un hende tin un tereno hopi, hopi, hopi aña pasá, anto e no ta pone komo un kondishon, pero e e kasonan mas resien, último añanan sí, e ta asina kinan ku apesar ku bo haya tereno, Si bo ke bai rosa pa bo konstruí lokual ku bo a haya e permiso pa hasi, bo por tin bouwvergunning, bo por tin tereno, ainda bo tin ku pidi un aanlegvergunning. I e aanlegvergunning bo ta pidié na dip. Dip ta pidi konseho na Departamento di Naturalesa i Medio Ambiente, DNM, i DNM e ora ta duna dip un konseho. E por bisa dip, bo si kiko, esaki ta un área industrial, laga nan rosa numa. E ora e persona ta haya aanlegvergunning sin èkstra kondishon. Of DNM ta bisa no warda akinanan tin tuna, bushi, kadushi protehí. Ante e ora bisa e hendenan si ku den nan aanlegvergunning ta bin e kondishon ku bo mester un ontheffing di e minister di naturalesa ainda. Ke mester ta dos prosedura importante pa kana. Den ambos kaso DNM tin un rol hopi importante i esei tin biaha sa tarda. Pues e ta i e ta depende di e kompleksidat. Tin tin kaminda manera mi ta bisa áreanan industrial por ta bo por yega mas lihé nan bisa no dun'é aanlegvergunning tòg. Pasobra tur hende sa ku einan ta industria no e ROPV e lei ta stipulá ta industria ta bini nan. I otro kaminda por ta bo ta bo ta den loke nos ta yama landelijk gebied e ta hopi serka di loke ta parke ku ta protehí anto e ora ei bo mester pone mas kondishon. Pues e ròl einan e papel nos ta purbando pa DNM yuda nos tambe pa duna konseho mas lihé. Pasobra si bo tin atraso na dip i atraso na DNM, hendenan ta wara hopi pa e aanlegvergunning i hopi mas ainda pa e ontheffing. Pero den esei, mi sa Minister Aras ta trahando riba e tema di ontheffing i pa hacié mas lihé, DNM tambe i dip tambe. Pues si bo separá e dos procesonan, por ta einan e diferencia ta cu e terenonan haya pareu, pero un si mester aanlegvergunning cu ontheffing, un mester aanlegvergunning. So dus e ta depende di e caso, bo no por compar'é facilmente. Pero whatever the case, tur esei ta pasa Sin cu e mi ministerio, tur loke ta trata mi ministerio anto, cu e minister tin algo di bisa, pues nan ta lopende zaken y nan por continua. E ta duidelijk hoor, minister, cu no, cu no ta un des cierto desorayador ta haña un voorrang of cierto distrito, nan bisa San Nicolas, ta haña un voorrang riba un otro area cu kier desaroya. Bon, nos tin si un maneho cu ora cu nos por stimula desaroyo den San Nicolas, nos ta duna mas desaroyo. Eigenlijk pa riba e brug, pero no, bo no por bisa esey. Mescos ta conta pa DOW cu e bouwvergunningnan tambe. Dos hende por entrega pareu, pero un por ta entrega tur kos manera mester ta, ante otro mester entrega mas kos i mas kos, mas kos, ante ta haya di dje despues. Dus e Difísil pa kompará kasonan asina un één op één.